Tov buangh mbuo yietc kaaix muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx duqv gorngv taux naaiv deix ndie naaiv. Ih hnoi yie mbuo zinh dorng buov zunv ndie daaih nzaaux sin bun muoz-doic nzaaux sin naaiv. Dongh deix ndie a'cangv yie zungv buov duqv deix nyei aqv. A'cangv buov duqv 1000 nyei aqv. Zinh dorng an zunv naaiv nuiv nui naaiv. Mv deix ndie se yie duqv gorngv taux bun mbuo muoz-doic hiuv duqv mv deix se meih hietc nyungc nduoh nyungc ndie, nduoh nyungc ndie yiem domh giemh gaeqv daaih. Ninh nyei mv deix ndie se ninh nongc daaih bun mbuo buov wuom nzaaux sin bun haaix dauh muoz-doic dorh kaqv piex nor haaix, muoz-doic dorh mienh gox mienh mbungv buoz-zaux mbungv piex fai se mbuo nzaaux sin se ninh henv, ninh mbiev kaqv mv deix aqv. Naaiv ih hnoi gaeqv daaih. Naaiv gaeqv daaih dangh se buov zengv naaiv taux haaix zanc ninh cuotv mueiz, cuotv mueiz se mbuo zorqv cuotv naaiv naaiv, a'cangv yie zungv lamh deix bun mbuo muoz-doic mangc oc. Naaiv se ninh zuqc hnangv nor deix cuotv mueiz daaih naaiv. Naaiv ndie se zuqc hnangv deix cuotv mueiz daaih zieqv zieqv. Maaih dauh baav muoz-doic maaih deix ganh zeiv zeiv ninh mbuo buatc mbuo naaiv Iu-Mienh nyei ndie ninh mbuo yaac gorngv se zieqv haic, gamh nziev mv nzaaux. Ninh mbuo yaac gorngv se laih hlopv haic nzaaux liuz, maaih deix aengx nzaaux liuz naaiv ndie wuom ninh mbuo aengx mingh qiemx wuov deix wuom-nzang wuov. Hnangv nor deix se qiemx daaih nor ninh maiv yaauc, ninh maiv maaih haaix nyungc jaax zinh aqv. Mv deix se zinh ziangx horpc da'yietv se nor bun mienh gox mienh, ndiev mienh gox mienh nyei kaqv. Yangh gauv ndaauv fai mbuo sin nyuiz sin mbai haiz se mbuo nor nongc deix ndie buov wuom daaih nzaaux sin ninh laaiv sic yaauc. Dangh buov, naaiv se buov duqv naaiv tongv, caux tongv dangh zungv aengx buov buangv ninh wuov deix i tongv. Daaih se zungv gaux nzaaux aqv. Naaiv maaih i buo dauh dungz. Mbuo Iu-Mienh muoz-doic hiuv duqv nongc mv buov giemh nyei ndie mv haih. Yie mbuo naaiv se haaix zanc zungv maaih nyei oc. Naaiv se benx buov zunv naaiv duqv. Yie mingh ndau caux dangh. Oc, naaiv a'cangv se naaiv zuiz deix bun mbuo muoz-doic mangc. Yie mbuo naaiv se yiem nitv giemh se yietc cuotv ndau zungv kuv maaih aqv. Naaiv a'cangv se yie mbuo se yangh ndau. A'cangv yie mbuo yangh zunv ndau faaux wuov ziex, faaux wuov ziex giemh. Naaiv yiem naaiv nitv giemh hnangv. Yie mbuo se faaux wuov ziex mingh gaeqv lorqc. Naaiv ndie se za'gengh zungv maaih camv, maaih camv, maaih camv nyungc ndie. Ei duqv camv nyungc baengc nor haic. Dongh naaiv zungh zungv yietc diuh ndie lorqc naaiv. Naaiv zungh se zuangx daaih, mingh huaav giemh muoqv daaih zuangx daaih naaiv. Ninh cuotv yietc diuh naaiv ni. Mv diuh zungv zoux ndie henv haic nyei maah diuh. Naaiv zuangx zengv naaiv bun ninh hlo deix, ninh nyei nduaih gox deix naaiv. Diuh duqv bei, yietc i buo bei biaa, guqv hnyangx loh diuh aac. Guqv hnyangx cingx daaih hnangv nor deix. Zuqc buov douz hiaang deix bun ninh cuotv mueiz daaih. Deix se za'gengh la'sic mbiev kaav oc. Maaih zinh maaih nyanc zungv maaic mv duqv. Dorh yie an zunv naaiv dangh mbueix, ninh cuotv mueiz yie aengx zorqv daaih ndaamv cuotv ndau wuov, ndaamv cuotv ndau wuov mingh. Mingh sau dangh orqc. Deix jiex oix yiem hlang nqoi. Mingh sau ndin, caux dauh guaax gorngv dingh waac. Aav, laih daaih ndau yie mangc gaax meih aac. O, meih oix zorqv fangx niaa? Zorqv norm fangx maaih meih ndaaic nzueic wuov. Hnangv laih yie mangc gaax, mv baac meih ganh zorqv meih ganh, mv zeiz mborqc. Ndorqc wuov. Daaih, naaiv yie tengx meih zorqv nor.